아니야. 쏘아래, 보아래, 모아래. 가라금, 세금쓴. 하나 비키시, 비트니 그 잡크슨. 니가 시시비디키나? 모노포포포가? Сен осы көйлекті киіп, балға бар. Мен сен күшті-күшті новогодний скидка жасап берем. Мен өзім саған скидка істеп беремін. Рас продажа! Шулы кекеш, сіз кімсіз? Сіз мені тергейсіз бе, әлде билейсіз бе? Мың бір түн тыңдасаң да, көңіл қошын қандыратын күлше қыздың оқиғасы. Шамшатырақ өзге де хикаялар. 31 желтоқсан күні, Хабар арнасында.